pill, pärast selgub, et see on väga huvitav pill, tema konstruktsioon võib olla eriline, aga tihti lugu on, kui on lõõts juba läbi ja ei mängi, siis ta on nagu tarbetu. Ja muretsetakse endale kas Norrast või Rootsist või Ameerika Ühendriikidest mõni pill, mis on tänapäevane pill. Näeb välja peaaegu sama harmoonium, aga ta on tänapäevane ja tal on kõik korras. Aga vana, selline vanaaegne, selline pill näiteks on näeb välja natukene vähema selleks, et saada jalgadega üldse mängima. Siin on ehitatud sellised kangid, kus teine inimene pumpab siin õhku. See on nii nagu vanaaegsete orelite. Selline, kes pumpab õhku ja siis saab mängida selle jalgadega.